Kari tmsay, biyax namu kana hug, yaku o Miming Kalaw. Gbiyan sayang o manu ka pgagan ta kari hini sayang hug, suta qmlahang kana mi hug ana mskkkarat hiya. Ida msmay balay gisu pkla kari ka quri saw dndahan pprngaw gaya ta kklawa quri saw dnqmpah hini sayang u. Ni yasa mtru ka daan dha saw ni prngaw quri phigan gaya hini sayang da. Ni ga huya sa ka daan dha smalu hini sayang hug. Ni kska hiya balay bi, sbalay bi ka daan dha pkla hug. Qtay ta kana mi hug, ga huya sa ka quri saw prngagan dha. Wada mhdu prngagan ka quri gaya ta kklawa quri dnqmpah hini sayang ha. Rima gisu ta smluun hini sayang uri o. Tkingal o 7 jiyax ka qpahun o asi ka niqan jiyax ka sngayan. Ni quri saw pusu dnqmpah hini sayang uri, asi ka niqan sngayan na 7 jiyax o msangay pxan ka quri saw seejiq pluan qmpah hini sayang uri ha. Gisu smluun gaya hini sayang uri do, gisu pkla balay uri. Tai saw sngayan da siida o duwa na kpriyuhun ksun, wada dha malu saw mangal 4 jiyax. Ni ida niqan ka 4 jiyax ka sngayan dha. Ni nasi smruwa kana ka prngagan siida uri do, kana malan dha qpahun sayang o, maha niqan saw mangal 4 ka qpahun dha jiyax nii ni dha ka sngayan. Tgdha prngagan hini sayang uri quri saw malan dha pila qpahun kiya. Ni quri saw seejiq pluan mqpah hini sayang uri, daya sngayan dha siida uri o. Prngaw dha hini sayang do quri saw malu qpahun kida huya su mgay kana ka pila dha salu hini sayang. Nasi ini mkana saw 4 tuki o, ida 4 tuki ka biqun namu pila. Nasi wada mkana saw ma 4 tuki o, ma 4 tuki ka biqun pila uri. Saw malu qpahun hini sayang o ida niqan gaya kmlawa uri, kingal idas o indo mkana saw ni ma 4 ma 6 tuki ha. Ni quri saw kingal idas o indo mkana saw mriman 4 tuki kiya uri. Tru idas do indo mkana saw kingal kbkuy ni mtrul ma 4 tuki. Malan sngayan hini sayang uri o, ida niqan gaya kmlawa uri ha, nasi niqan jiyax muda kana ka saw ni sngayan dha siida uri o, asi ka biqun pila o. Saw nii o, saw ana wada mkana hngkawas o. Quri saw sriyuk qpahun hini sayang uri o, niqan ka gaya gisu dha smluun hini sayang ha. Nasi mangal kingal tuki do, asi ka poda saw pprngaw seejiq mniyah hini sayang uri, ali do dnqmpah hini sayang uri, ni duwa saw lihun jiyax ma 4 tuki hug. Saw nii gburah gaya gisu smluun sayang quri saw kklawa ta dnqmpah hini sayang o, paah tru idas ni kingal jiyax do muda da. Hmjil kari, Miming Kalaw.